Periavit suut tungaanukarniarnersunga. Tusarnaassavit oqaruma sumunnalernerlunga. Finn Lynge Frederiksen aamma Anda Otto Schmidt nipilersoqatigiittut taaguuteqartut Finni erinniortut taalliortullu nersornaasiuttagaat ukiumut nersornaat 2021 Kodamit ukiumoortumik tunniunneqartartoq marsip tallimaani 2022 pissarsiaraat. Nersornaasiineq suli ingerlanneqanngitsoq Finni Andalu februaarip naanerani Sisimiut TV-mit naapisimaatsiarpagut nipilersoqatigiittarnerat paasisassarsiorfigalugu. Meeraallunga rapperniakuinni beatboxerneq, hiphoppimik qitinneq, qanoq. Tusarnaarnerunikuuvunga, kisianni imatut nammineq nipilersuusiorpallaarnikuunanga. Imatut nipilersortarnikuunngilanga bandimi annerusumik, taamaallaat angerlarsimaffinni Danmarkimi kollegiarallarama tassani misileqqaartalerpara ilitsersuussisoqarlunga. Unnuissanngilagut, ajattussanngilagut, imminertigit. Erinniorneq taalliornerlu aatsaat kingusissukkut ingerlanniartalersimallugit Finni oqarpoq. Qanga taalliorlutillu erinniortalernikuuit? 1800, nej. Nej, 2000, ma tre firekkut missaaniusimassaaq. Nammineq misileqqaartalerpara. Anda nipilersortartutut imminut taaguuteqartittoq Anda Chan qangalili nipilersornermik aallussereersimavoq kisimiillunilu saqqummersitsereersimalluni. 2019-imilu Finnilu aatsaat nipilersoqatigiittalersimapput. Aatsaat qanittumi. 2000 qassimi, 2019-imi, 2019-imi naapeqqaarpugut piffissallu sivikitsuaqqap iluani paasillutigu suleqatigilluarsinnaalluta Anda saqqummersitseqqaarneranut immiussineeqqat peqataaffigeqqaarpakka, taava taassuma kingorna album, Anda oqarfigaara nammineq albumiliorusullunga ikiorsinnaaneraanga. So come on, baby, won't you show some class? Why'd you have to move so fast? 2019-imi ukiakkut timersortarfimmi ingerlanneqartumik nipilersornermik erinarsornermillu unammisitsisoqarpoq. Taamanilu Anda Finnilu unammeqataanngikkaluarlutik appisimaartunut ilaapput. Unammisitsisoqartoq taava uagut akunniliisussatut aperineqarnikuulluta akunniliilaarsinnaanerluta normut ataaseq marluugunarpoq. Anda Chan taamani saqqummereernikuusoq appippugut ilaa. Suu, tassani erinnat ataasiakkaat atorpagut. Finni nammineq saqqummersitserusulluni Anda suleqatiserigamiuk Finnip saqqummersitsiniarnera piviusunngoriartulersimavoq. Qujanartumillu sunannguaq tamaat. Guitarernerit, pattannerit, trommernerit, nipigissaanerit, mixerinerit, suna tamarmi masterinerit, assitanik redigerinerit, digiti aqqutigalugu saqqummersitsinissatsinnut sukujuppassuartigut suleqatigiippugut. Nipilersorneq taava Anda Chanip suliarivai naatsumik oqaatigalugu. Uanga taallat erinnallu suliaralugu. Taava una suliaralutigu aallartikkatsigu erinnat taallallu ilai ukiut qulinik pisoqaassusillit atornikuupput ilai. Saqqummersitseqqaarmat Anda Chanitut saqqummerpoq, tassani nipitalersuinerit, erinarsornerit naatsuarakullaat peqataaffigeqqaarpakka tassani. Taava Aanta oqarfigalugu nammineq albumiliorusuppunga, qanoq ateqassaagut, qanoq ateqassava. Taava tassani isumaqatigiippugut Finniussasoq. Allatut aamma ateqarsimasinnaagaluarpugut. Finneqanngilaq Aantatsiaanneqartigani, taama oqarsinnaavunga. Bandi aterivaa Finni. Uanga ateraara Finn. Nipilersukkanik saqqummersitsisarneq ullutsinni allanngorsimaqaaq, internetti aqqutigalugu saqqummersitsisarneq atugaaleriartuinnarluni. Internettikkut saqqummersitat oqartarnerattut pisiaralugit streamerneqartarput, taamaalillutik tusarnaarneqarsinnaalerlutik. Saqqummersitsisullu takusinnaavaat qanoq amerlatigisunit pisiarineqarsimatiginersut imaluunniit erinnat ataasiakkaat qasseriarlutik tusarnaarneqartigisarnersut. Internettikkullu saqqummersitsiviusinnaasut arlalippassuanngorsimapput. Digitalitigut saqqummersitsinikuuvugut Apple Music, Spotify, Deezer, Google Play ilaalu ilanngullugit streamigassatut. Taava inuit ilaasa aamma iTunesikkut pisiariortorpaat. 2021 januaari 29-ani saqqummersipparput ukiut marluk. Ukiut marlupajaat suliarereerlutigu. Albumiuvoq erinnat qulingiluat. Suna tamarmi malinnaavigisinnaavarput, saqqummersitsiviginikuusarput aqqutigalugu. Qaammat kingulleq qanoq tusarnaartoqarsimatigaa assigiinngitsullu. Qaammammut tusarnaartartugut katillugit massakkut sivitsorput 4000-ingajaat, 3900, 3800-niipajaaginnaavippoq. Avataaninngaanniit aamma tusarnaartoqartarpugut, aamma takusinnaavagut taakku. Suminngaanniit tusarnaartoqarnersugut USA-miit, Canadamiit, Islandimiit, Danmark, Tyskland, Holland, tamarmik malinnaavigisinnaavagut. Spotifymi ilaasortaagaanni imaluunniit Apple Musicimi, Google Playimi assigiinngitsuni nalinginnaasumik qaammammut 79 kroner, 99 kroner missaani akeqartarput. Taava taakku pigigaanni suulluunniit tusarnaarneqapajaarsinnaagamik. Tassa imaappoq Apple Musicimut assersuutigiinnarlugu 99-eertaraanni taava qanorsuaq tusarnaarneqarsinnaapput saqqummersitagut. Nipilersoqatigiittarnerminni erinniornikkut taalliornikkullu suleqatigiittalernertik Aantap ineriartorfigilluarsimavaa. Uanga suliaqartariaasera ammanerulerpoq. Aamma taamatut suleqateqartannginnama. Taama uanga nammineq nipilersortarninnut sunniuteqarpoq aamma assut. Piginnaasakka aamma annertunerulerput taamatut pissarsiaqaatigivara. Saqqummersitamik ilai Aantap erinniortarsimavai, ilaatigulli suliareqqatassanngorlugit Finnimut nangitassanngortittarlugit. Ilai taamatut suliaapput, ilai uanga nammineq sanarikkakka tassunga imaattornikuupput. Sanareernikuusara tunniullugu taassuma Finnip suliaralugu. Imatut misiginartarpoq nipilersuusiai torraangaarmata, uannut unamminarluni, torraqataanik akusariaqarlugit ilasariaqarlugit. Kisianni taannartaa nuannequtaaginnarpoq, unammillerneqartutut misigisimajuaannavippunga Aantaminngaanniit nipilersuummik nassinneqaraangama. Piareeruit annikkigai. Qasseriarluta naammassivoq tusarnaarutsigu, una iluarsilaarlugu, iluarseriarlugu, naammassivoq tusaaqqikkutsigu, una iluarsilaarlugu. Taamaammat normut tamarmik taamaaliornikuugagut taama. Piffissatornarpoq taanna kisianni taarpua peqqissiminanngilaq taama. Suu. Taamatut suliaqarluni, qulakkeeqqaarlugu ilumut uanga quleriarlugu tusaasinnaavara imaluunniit ataasiarlugu tusaagakku tusaaqqikkusunngilara. Uagut nammineq nipilersuusiortutut Aamma nammineq nuannarinninnissarput nipilersuut suliarisatsinnut taanna aamma uagutsinnut pingaaruteqartorujussuusoq. Oqaatigerusunnarpoq. Nipilersuutit ilaannikkut arlallit ataatsikkut ingerlassinnaasarpagut taava nipilersuut ataaseq naammassisoriniarlutigu aaqqeqqittuaannarpugut iluaagisaqalaaraangatta. Naammassivoq taava tusaagutsigu aaqqitassaqarpoq. Aaqqereerutsigu tusarnaaqqikkutsigu aamma allamik aaqqitassaqartoq. Taamaammat suliarinerit tassuuna ataasiakullaannarlugit immiuttarnerit qaqutigoortorujussuupput. Suliareqqinnaarniarsaralugit. Taanna peqqissimissutiginngilarput. Tamatta aatsaat iluarisimaarinnilerat aatsaat punktumilerlugu saqqummersinnikuuarput. Iperarigit pisimasut tamarmik akueralugit. Qunussanngilaq, ajattussanngilaq. Finni taalliornermik misilittagaqarlualereersimavoq, aperaaralu sunut tunngasunik taalliorniartarnersoq. Nammineq misigissutsit aallaaviunerusarput taavalu avatangiisinni maluginiarsimasartakkakka pissutsit. Kisianni tassa taanna erinnami takkuttoqariataartarpoq, taallani takkuttoqariataartarpoq, ilaannikkut qarasarsoqqaangaatsiarluni taallat takkuttarput, uannut taanna ajornarnerpaasarpoq taallartalersuinissaq, erinnat taktillu taakku ajornannginnerpaasarlutik. Finni banditut taaguutigalugu nipilersoqatigiittaraluarlutik erinniornikkut taalliornikkullu immikkoorlutik suli ingerlarujoortarnerarput. Finnilu banderalugu saqqummersitseqqissagunik uatsiuallassanerarpaat. Uanga Andatianitut suliaqartuaannavippunga, taava kisianni imatut pilersaartanngilanga. Aalajangiinnartarpunga immaqa uani saqqummersiinnassara. Misigiguma saqqummersikkusullugu. So. Finnimut saqqummersitseqqinnissaq eqqarsaatigalugu uatsilaajussaaq aatsaat immaqa taanna aamma oqaatigisinnaavarput. Ukioq mannaanavianngilaq, aappaaguunissaa nalunarpoq kisianni. Isummat takkutillattaasut mobilimut immiullugit, taallat takkuttut mobilimut allapallallugit immaqaluunniit immiutipallallugit. Kreativ processimiinneruvoq Finnimi saqqummertussat tulliit. Taamaammat uatsilaaq suliarangaatsiaqqaarlugit aatsaat taakkua saqqummersitseqqissaagut Finnimik. Utaqqiisaa imaassinnaasoq singlinik EP-milluunniit normut sisamakkaanik takussavarput. Koodap nersornaasiineranut malinnaasimasut nalunngilaat Finnikkut ukiumut nersornaat 2021 pissarsiarigaat. Finn Lynge Frederiksen aamma Anda Otto Schmidt nersornaaserneqartussatut innersuunneqarlutik tusaqqaaramikku oqarput tupaallaatigisimanagu. Naatsorsuuteqarnaveersaarnikuuvugut, kisianni tusarnaarneqaqattaarneri takusinnaareerlugit ilimagipajaareernikuuarput immaqa nomineerigaasinnaalluta. Taamaammat nomineerigaagatta soorunalimi nuannaajallattorujussuuvugut. Tupaallaatigivallaanngilara pissutigalugu taanna oqareerneratut tusarnaartartut takusinnaagatsigit taamaannertutigisut aamma piffissaq sivisuut tassaniikkami. Taamaammat soorunami nuannaarpunga. Tupaallanngikkaluarlugu. So. Saqqummeqqaarmalli albummeq oqarfigineqallattaajuaannarnikuuvugut Kodannalerpusi, Kodamut nomineerigaalerpusi inuk ataasiinnaanngitsuminngaanniit. Nomineerigaagatta taamaammat imatut tupattutut imaattunngilagut. Inuppassuit ilimageerigaat nomineerigaanissarput taanna imaat, piviusunngorput. Nersornaaserneqartut pilluaqquagut oqaatigaallu piffissap ingerlanerani tusarnaartitseqqittarumaarlutik. Tassami piffissap ingerlanerani appisimaarsinnaanersugut aperisoqartuaannarpoq aamma aperisut ikilinissaat ilimaginngilarput Kodami peqataareerutta. Amerlanerulissasut neriuppunga. So. Maani Sisimiuni appisimaaqqissaagut Arctic Sounds-eqalerpat, 14-ianni apriliminngaanniit 18 aprili ilanngullugu maani nipilersortoqaqattaassaaq. Tassani appissaagut taava Nuummi aamma appinnissarput naatsorsuutigaarput ukiup naajartulernerani, kisianni suli taanna oqaatigisinnaanngikkallarparput qaqugorpiaassanersoq aammalu sunaanersoq. Inuunerpaqutaaligarsarnagit ammartigit matorpassuit iserpassuit unitsillugit nammineerusuttuit peqannarlugit nukippassuarni atuiffiginagit. Inuup nammineq isummani malissava? Malermaarusaarneq atugarinngilaq. Namminerlu aqqutissani nanissava? Takoreerpa, malilereerpa?